hin tam deuh ngai cu. Ca cun in kan fale hi bantuk nanmah kumkhua tete nih telpi peng kan hau. Mipi van pumkhawm ding ah nan poimawh tuk nan herh tuk kan i herh tuk hna ti zong kha van chim chih ka duh. Si tuzing cu kap hnih in update tlawmpal te van tuah ta mipi lei ah ralrin peknak hnih khat te van tuah ta ka duh. Cun kan rian hma kalnak lei kha kan lo hma zeidah law timi lei kha mah ka lei kha ka van i ṭhial te lai. I zei hlan bik ah atu hrawng hi ralhrang pawl hi vanlawng in in biatak tein tu hi vai ah i doh lonak hmun a daihnak hmun ah va pel riangmang i ngaihthiam i ṭhuat a hmang ngai tuk hrawng hi. Nizan zong ah kanmah Tidim ram Tidim myone i Mualbem khua bom pahnih an van thlak hoi ko. Mualbem khua le a pawng i a naih te i khua pakhat an van thlak hoi ko. Zei kahdohnak zong um lo. I ka ruah hi ning ka lung hi fim kho lo zei dah si aw timi hi. Cu bantuk in tu hi mipi ṭhihpheihter le lauter hi a ṭan liopi si kaw Zakhain ram i mi u zong ah kahdohnak um lo bikmi um lo bakmi an khualai ah bom thlak hoi le tu kha minung tam tak an thi hoi. Cuticun in tu hi tai le pi ne kip ah tu liopi si. Ca ram chung lei nu le pa le vei pawl kha upa pawl kha hi thawngpang nan van theih cio lai caah khan in ruah lo pin hitin ralhrang nih a van hiti lio in hiti deuh in kan ti lio pi si ca hin in khua chungah bungkhu cin ti bantuk pawl vanlawng ral i ralrinnak te bantuk pawl kha khuami na zei a ruah kan thei lai lo i khuabawi tlang lei nawlngeitu deuh nih mipi kha van chim deuh van ralrin van pek deuh te kha hau ee ti te kha van chim ka duh. Cun ral lei ah cun in cutipi thu chiami um lo Mara ram kahdohnak belte tu cu a kal kap ngai ko nizan zong ah ral lei nih drone in bom an kan thlak an ti bom pali an van kan thlak an ti voi hnih rak zuang i i hmanhsehlaw kanmah lei Chinland Council ralkap lei cu fek tein anmah an sakhan le an hmunhma cu an ṭhing ko. Kanmah lei nih khan an kah hmasa lengmang nain in atu cu anmah lei nih van kan kah ṭhan an ti, van kan kai hnawh an ti. I Mira ram atu i Thantlang myone te hi si ko mu. Thantlang myone Matu le Thantlang le Palewa myone pathum aa va tonnak ah ri hrawng te kha si. Iti Tivaral lei kai ah khan cun Palewa myone Matu myone lei kha si. Cun tlawmpal va kal ah khan Palewa myone kha sa ṭhan. I kanmah Thantlang peng a ki te khi si mu. Maka cun kahdohnak cuticun um ee ti te kha nu le pa nih thlacam philh lo ding te kha van tel chih ka duh. Siseh, mah cucu mipi lei, ramchung lei mipi ralrin van peknak le update hnih khat ka van pek khawh tawk si selaw. I kan dothlennak hi a lohma a kal cuahmah i zeidah a phanh, zeidah tulio kan cang timi lei khi mipi lei caan van pek ding ahcun in kai timtuah ning ahcun in kan dothlennak ah hin in kannih cu Chinram cu cozah pakhat phung le phai tlai tein kalmi kan si. Ram pakhat i cozah pakhat kalning tung le tlang tling tein a kalmi kan si. Kawlram a tain le pine hleili um i ralhrang cu kan do cio nain in Chin kanmah Chinland Council bantukin in cozah sinak tung le tlang tling tein a kalmi an um lo. Kanmah nak an va ṭhawn deuh maw, an va der deuh maw, kha cu phundang va si selaw. Cuticun in tung le tlang tling tein a kal khomi hi Tainlipi ne hleili ah hin in ralhrang a dotu mipi dothlennak a tuahtu cu kan tam ngai. I hmanhsehlaw tihin in kanmah bantuk an kal kho rih lo. Kal ding ahcun an i zuam cio. Ti te zong kha van chim ka duh. Cutin kanmah kan i ṭhihruai ning kan phung kan lam te le kan kal ning te cu an rak te study in kan tuah. Kawlrawn lei tiang khin in an kan tuah i an ca le an bia kha zoh tikah kanmah bia le ca khi biatak tein in an study ti khi hei theih khawh tuk si. Mah zong cu Pathian thluachuah a si. I cu bantukin in ṭhihruai khawhnak Chinmi lakah hruaitu ṭha kan rak nei hna i cu. Cu hruaitu ṭha hna hmang in in cu bantuk Kawlram pumpi dothlennak tuahmi hna kip nih van i zoh ding le vei ding dirhmun in kan hruai khawh tikah lunglawm awk taktak a si ti te zong ka van chim ka duh. Cun kan i ṭhihruainak ah khan in kan ti tawn bantukin in cozah pakhat cu dir. Cu cozah na khan in a cung ah parliament khi um. Cu parliament na cun in phunghram vialte tuah, phung le lam vialte tuah. Cu phung le lam cu okay, cozah a ṭuan liomi nih tlachom in cu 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 cun si hei ti le cangka cuti si cu cun hei ti u ti bantuk sawsawh khin kan kal lo. Oh, cuti ma si. Cuti si ahcun in maka phunghram kha van kau tuah u ti phunghram kha kau. Maka kan phung kan hram te kan upadi te pe kau i maka khan zeitin na ti cuti zeitin na ti tein kan kal. Cutein kan kal tikah piatana kan phisin mi nih khan adang adang piatana a hring a hring lo. Piatana pakhat a phi kan kawl tikhan adang buainak a chuahter lo. Ah piatana mah buainak te kha a phi a kawl colh. A phi te kha a pek colh. I kha bantuk phunghram nei lo ahcun in buainak pakhat a chuak i na cu buainak pakhat a chuak mi cu tin tin kan tuah lai van tiah khan in adang buainak kha karh cang kha zia hi tin na tuah zia hi tin na tuah ti lei kha karh dih cang kha i cu bantuk tete zong khi phung le lam te i hruai tikah cun in duh a nung tuk cang zumhtlak khi si tuk cang bochan tlak khi si tuk cang timi te khi mipi kan lungthin ah um selaw ti khi kan van chim duh i cun mah kha phung sertu pawl khan um mah kha hnu ka van chim te lai i kan biaceih bawi pawl zong tu hi an lo hma kal ngai an zung zong ah ka va leng i an i manh bak lo zing in in chun ni tla bia ceih lawng te bia ceih lawng te sa ko e bia na ceih ning le biaceih zung kal tu ning kha cu biaceih lei ah a tazacuainak ah zeimaw tui cung ngei mi cun van theihthiam lai. Ah tete khan pawl tazalu pawl tazakhan pawl an van au hna i eitin nan buaibainak cu si an van ti hna i bia an ceihmi hna zong hi cozah puitling kal tein a kal cang i a van i dawh tuk ee tete kha mipi sin van chim ka duh. Cun in a pathumnak ah kan cozah lei kan cozah lei zong hi unci ṭhan ah hlei nga kan tuah i an lo hma cu ram chung ah cun a kal kho tuk lem lo nain in hma cu kal khi biatak tein can cu an la i meeting cu an tuah peng i asuya phuai siwai ka ti lai cu cabinet meeting unci pawl meeting zong khi safatin tein tuah. Cun in pengkip tlangkip i khi piatana zong he an kawl ciammam. I kan cozah lei hi kumkhua lei upa deuh na na cu Chinleng kong si u song phuai kan timi nak hin in uar an um deuh. Chinleng kong si hi member hi 140 kan si. A bu in cun in bu 20 le kan tel cu. CDF hi 18 si cu. Kale ka bo ha cun 19. Pinah CNF kan i tel. Chin Parliament pawl, Chin MP pawl na tel. Cuticun kan kal i hihi vai a kalmi hi ke bu a kalmi a bu a dirmi vialte a van i fumkhommi khi a min ah Chinleng kong Chinleng kong si u song phui kan ti. Chakhat voi khat meeting an tuah peng. Cun ni meeting tuahmi a tam ngai nain in ai CG Pu Tuai le Cin ti si ral lei thiamnak kan cawng ṭi lai. Pu Tuai CG le Cin pawl holh in maw kha CNA he CDF he phuai hlei riat hlei kua kan si ral doh kan i thawh hlan ah hin in ralkahnak kan cawng ṭi ta lai kan practice ṭi ta lai timi zong kha kum khat chung kan au i an ti kho lo cu an i zuam sek ko zei le zei dik don khan tuan nei ka thei lo cu cu a phian chuah lo i cu bantuk tete khin in Chinland Kawngsi i u song phui kan timi kha um ko nak khin in khi ei ka ti lai a phunphun harnak cu an nei salai. Kan duh ning khin in an rianṭuannak a theipar khi. Nin Chinpi asoya Chin Chinland cozah kan timi wunci cheu le wunci a phuaitu cu an lo hma hi ka kip ka kip ah hmuh awk in a um. An lo hma hmuh awk in um. Anmah zong ka kip ah an tlawng. He an chimh ciammam. Cu bantuk te tein cun kan cozah zong hi na zuam i tan an la ve ngai ti kha ka van chim khawhmi si selaw. Si ma cu pawl cu a hmasa bik ah ka van chim duhmi si selaw. Cun a dawt hnihnak ka van chim rih ka duhmi cu tu hi cu kan cozah pawl nih mipi lakah rian a ṭuan tikah tlatchop in tunai ka chim cang kha tlatchop in cuticun bia ra e ti le cangka cucu sia cucun cucun va ti u cucun ti hlah u cucun ti u ti ke foi pudap in phit nga lo cu cozah rian ṭuan timi cu mah a ra mi bia le hla he aa pehtlaih kan phunghram ah rak i ṭial dih cang ding ka si. Phunghram ti cu phung zulphung ah zulphung timi cu hi mihi bia mihi hi tia si yi upadi si ma cauk te hi bia nan ceih hna tikah biaceih bawi nih taza aa cuaimi hna pahnih karlak ah zeitindah na ceih awk si zeitindah na kalpi awk si Tayayung nih hin mipi lakah biadik le biahman a nun khawhnak ding ca zeitin a lam na kalpi lai ti hi um dih. Tayayung na khan in upadi te zong khan nei. Ma cu cu te cu zoh khan in bia kha ceih a si. Cu bantukin in ka hi din mi te hi pitu ocho yi upadi kan ti. Peng le tlang kip ah khuabawi an um, a tlang aiawh in in ocho yi hmu an um. Ocho yi hmu an um. Pitu ocho yi pawl khan um. Ata pitu ocho yi tangah hin in unji thana hi pasarih le pariat khin nei cio. Ma cucu rian a van kal tikah hi tihin na rak kalpi lai ee timi upadi te khi si. Hi upadi te pawl khi um tikah khin in tacawm in rian kalpi si ti lo. Aw khat phunglam khat in in Chinram pumpi Chin mipi kha kalpi kha a si. I ma cucu atu hi ma cucu phung le lam cu kan tuah thuahmah si tu hi pasarih kan tuah cang. Pasarih kan tuah cang i voi khatnak kan tuahmi cu Chinland tia hluttaw tia hluttaw upadi Chinram pumpi a huapmi biaceih bawi pawl an phunglam an phunglam le an zulhphung zeitindah an i ṭhihruai lai? Biaceih bawi pawl zong zeitindah thim si lai? Aa din duh tikah a zawt tikah zeitindah a ṭhutdan ah minung thar biaceih lei i mithiam pawl zeitindah thar kan van luhter ṭhan lai? Cu bantuk cu a tawinak ka chim lo ma cu pawl cu a si. Pahnihnak ah kan van tuahmi phunglam cu banda banda ngui simang khang khuai yi upade kan ti. Phaisa lei ah ramchung ramleng kakip i hmuhmi phaisa zeitin rak lu lai zeitin hman lai timi upadi ka sak ko. Mah upadi ning tein cun in phaisa cektu pawl nih audit tuah ti pawl nan van audit lai. Cun mipi phaisa le ramchung in hmuhmi phaisa hi a ningcang te rian a lut ma lut lo. Mah kha phung ka si pahnihnak ah. A pathumnak kan tuahmi cu tia si upade kan ti. Pengtlang kip nih bia an ceih tikah timi anmah i atu hmasa i ka chim ka tia hluttaw chok ka ti camu Chinram pumpi biaceih bawi pawl kha a dang. Atu cu myone ne data kan ti peng le tlang kip biaceih bawi pawl nih zeitin an kalpi lai timi kha si. A pathumnak kan tuahmi cu. Cun a palinak ah kan tuahmi cu data oi cho yi upade kan ti. E tuzan hi cauk zong ka van i pe tlai ka a cauk a zapi te kan chuah kho dih lo i ka van i put kho lo chuahmi pawl tete ka van i put mi si. Mi data dara oi cho yi upade cu si. I uknak lei in tlacop in ma mipi uk lai ci. Na lung chuak paoh ma cu cun salai kha cun salai ti si so lai ci. Ti pawl kha salai cu. Ma cu palinak. A panganak cu a ting a phuai sang ya upade kan ti. Cozah lawng si lo. NGO phunphun an um. Chiatṭhat bu zong an um. Bu kip nih ram le miphun caah pumphio lei tuahmi zong an um. Settuazi lei, telephone lei le wifi lei tuahtu pawl zong an um. Mipi ca rian a ṭuanmi paoh nih hmapung na ṭin lai i mipi ca kei cu santlai tein rian ka ṭuan lai timi zulphung na neih lai kan ti. Ma cucu zulphung vialte cu a ting a phuai sang ya upadi kan ti. Ma cucu pangana. Cun a paruknak ah kan tuahmi cu a khungkauh upadi. Ngunkhuai nan pek ve lai. Ram pakhat ah cozah cu cozah timi cu ngunkhuai hmang in ram a hruai lai ti si. Cu ram ram cozah nih ram a hruai tikah ram mipi ngunkhuai hmang khan in cozah rian kalpi a si. Cucu zapi kan theihmi khi si. Mah ngunkhuai lak tikah ahohmanh tlar khat tein thleidannak um hlah seh, helh zong um hlah seh, phil zong um hlah seh, tlar khat tein mah le khap tawk cio in in ram le miphun ca zeitindah kei zong nih ngunkhuai ka pek ve lai timi phunglam kha si a paruknak cu. Cun in a pasarihnak cu palek pitu je upade kan ti. Mipi lakah buaibainak le hnahnawh luritnak le ti pawl a van daihtertu mipi hnangam le dai le rem tein an umnak cio ah an rian cio an um khawhnak kha a vengtu a zohkhenhtu palek nih zei phung le lam in palek rian ṭuan lai timi ka si. Cu pasarih cu kan van tuah i cuticun in Chinland Council nih hin in phung le lam zong hmalaknak kan nei ee tite kha voikhat ah ka van chim si selaw cun in a voi hnihnak ah khan in palek kong te kha bantuk dirhmun kha duh zong duh lo zong i kah le i nam a hauh cang caah khan in Siyi pu tuai le cin tuah ta lo khan cun in tuna ti bantuk khan in herh lo le herh lo sung zatlak herh lo le herh lo thi luan te bantuk cun in ral hmai ah vei mithe i a dih ko ding bia ka he suimilam minute 9 le 10 i chim ta kha cu a si kho lo cu ral hmai ah cun in mit van the khan aw cu cu a ka ti duh ti ka theih hau cu kutte van pia khan eh cu cu si ti ka a thei piak hau cu a hawipa na khan ma cu pawl thei piak ding ah kha cu si pu tuai le cin kha cu a lo theih lo tu a hau ma kha tu hnu lo lo ka ral kha hmai chon khawh si i ma cu pawl cu si za cun in cu bantuk in an van tuahmi kha si i tulai i ZZLMS puvanak halmi kha ma cu hmang in cun in zei thei lomi media pawl le kanmah kan dodaltu CB ka ṭan deuh a timi pawl zong khan salai cu bu an chuak i anmah le anmah zong an rem ti lo e ti phun kip a thur banhom vai media kip a caan tialmi hna khan nan hmu lai i kha bantuk tuk ah khan mipi rak lau lai u ci ti zong kha atu hi ka hmun in chim ka duh. Kha bantuk tuk Kawl holh cun in zan caih pe de. Khatlei khatlei ah i hua hna seh i do hna seh ti biatu atu batu atu media sasawh batu atu vei sasawh khin si online au sasawh khin si cu i kha bantuk pawl ah khan atu hi kum thum kum li kan kal cang i ngakchia bantukin au sasawh khuan sasawh khi a ngah lo. Tha te hnu hmai ruah i kar a hlangmi kan si caah khan in mipi lei zong nih cuticun kar an hlang ti kha rak thei in nan lung ah khan rak um seh. Cun in nan leh hna tik zong ah khin in kanmah Chinland Council lei ṭantu mipi lei si zong zaangfah nawl ka van duhmi cu i huatnak sasawh i bachia bahru sasawh i i leh khi tei si lo. Mah kha tei si lem lo i mah cun media zong ah hin in khattelei na cun thurhnawmhter ko hmanh selaw Chinland Council le ṭangmi mipi na cun in vei nutling patling bia deuh le biafang deuh te khan in nan leh ding zong kha zaangfah nawl ka van in duh hna. Hi hna zurit pa vei pa ngakchia hrumhru au le khual i leh ve lengmang ah khan cun in Kawl hoi hna in Kawl ca hoi hna kan i lehmi hoi hna cu ka zoh bah ningzak tuk si. Kain ta vialte la Kawl pawl nih an van kan hmuh ee Chin pawl cu zoh kho hna van ti le capo in kan sei. Mah kha dirhmun kan phanh zong an thei hoi ti lo. Kha media duh paoh rak au khomi le comment rak tial pawl nih kan thei ti lo. Miphun te nau, miphun fate kan simi khi khana pawl nih khan in mual an kan pho peng i i kan nih Chinland Council lei i mipi nih cun in ka bantuk miphun te nau pawl cawlcangh le awl an le ca le bia phun bafang phun kha hmang ve lo ding te khan in zaangfah ka van i nawl duh mi hna zong cu si selaw cun atu i lohma kan van kalpi cuahmah mi zong ah cun in mipi lei ṭanpinak le bawmh cu a hau bak. Thlanglei Laitlang cu kan chin i cu ma cu si. Atu kha khatsat chaklei ah thawngpang pakhat kan van theih hoimi cu Taingin lei kha thu si sin ṭhan khan a ti.